Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbasotthī bhavantu no. ຄືແຊວກັນແທ້ເນາະ ເທິງພຸ້ນກໍໄດ້ ຈຸດທຽນບໍ່? ลำดับนี้ทางทีมงานพระมหานาคทั้งสี่รูปสี่องค์พระสงฆ์จตุรวัคจะได้เริ่มในการสาธยายบาทพระคาถามหาพุทธาภิเษกเป็นลำดับสืบต่อไป ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้ตั้งจิตตั้งใจเป็นบุญเป็นกุศล ระลึกถึงแต่สิ่งที่ดีงามอันจะเป็นมงคลแก่ชีวิตของบรรดาทุกท่านทั้งหลาย ตีฆ้องขึ้นให้ 3 โมงเนี่ยเด้อ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ sujitaṃ vijeyyaṃ sambodhimaggacchi anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ. Buddho yo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo dhammo ayaṃ santikaro paṇīto niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ, dhammo yo khalito doso, dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbamalappahīno guṇekehi samiddhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghā atītā ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhaṃ varaṃ, saṅgho yo khalito doso, saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu no sadā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu devatāgatā. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā sabbagaṇā mahesino. ยันทนเอ๋ย นิมิตตา ว่ามังคะลัญจะ โย จะ มานะโป สะกุณัสสะ สะโท ปะปะกะพะโห โท โส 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 ภินนัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ นาวินาสามินตุ ยันทนเอ๋ย นิมิตตา อาวะมังคะลัญจะ โย จะ มานะโป สะกุณัสสะ สะโท ปะปะกะพะโห โท โส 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 ภินนัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ นาวินาสามิ ตุ พุทธาทิจโจ มหา เตโช ธัมมจันโท รสาหะโร สังคตาลักขโณ เสฏโฐ อัมเห รักขันตุ ปายะโต นิสสา สา ญา โส น ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ เอเตนะ สัจจะวัชชะนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพะทา พุทโธ วิยะโพธะรูปัปปิ มหาเกจัง มหานุภาวัง ภะวะตุ ยาวะสา สา นา นิสสา สา ญา โส bhagavā manussattā aṭṭhavidhābhinihārasampanno, nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānaupapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānaparamatthapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ so bhagavā sīlapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlaupapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlaparamatthapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ so no bhagavā nekkhammapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammaupapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammaparamatthapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ so no bhagavā paññāpāramīsampanno, nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāupapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāparamatthapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ so no bhagavā viriyapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ kho no bhagavā viriyaupapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ Dukkho no bhagavā viriyaparamatthapāramī sampanno. Nissayā so bhagavā khantipāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ sukho no bhagavā khantiupapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ sukho no bhagavā khantiparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ su no bhagavā saccapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ sukho no bhagavā saccaupapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ sukho no bhagavā saccaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ su no bhagavā adhiṭṭhānapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ sukho no bhagavā adhiṭṭhānaupapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ sukho no bhagavā adhiṭṭhānaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ su no bhagavā mettāpāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ sukho no bhagavā mettāupapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ sukho no bhagavā mettāparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ su Upekkhāpāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Upekkhā upapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Upekkhā paramatthapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so bhagavā. Dasa upapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Dasa upapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Dasa paramatthapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so bhagavā. Samatiṃsapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Anantavidhānaguṇasampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Pañcamahāpariccāgapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Dānapariccāgapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Aṅgapariccāgapāramī sampanno nissaṃsayaṃ kho no bhagavā. Puttapariccāgapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Bhāriyāpariccāgapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so bhagavā. Tividhacariyāsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Lokatthacariyāsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Ñātatthacariyasampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Bodhattacariyasampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Tividhasucaritasampanno ānisaṃsayaṃ so kho no bhagavā kāyasucaritasampanno ānisaṃsayaṃ so kho no bhagavā vacīsucaritasampanno ānisaṃsayaṃ so kho no bhagavā manosucaritasampanno ānisaṃsayaṃ so kho no bhagavā abhisambodhisampanno ānisaṃsayaṃ so kho no bhagavā sabbaññutañāṇasampanno. Nissaṃsayaṃ so bhagavā anāvaraṇañāṇasampanno ānisaṃsayaṃ so kho no bhagavā mahāpaññāsampanno ānisaṃsayaṃ so kho no bhagavā puthūpaññāsampanno ānisaṃsayaṃ so kho no bhagavā gambhīrapaññāsampanno ānisaṃsayaṃ so kho no bhagavā hāsapaññāsampanno ānisaṃsayaṃ so kho no bhagavā javanapaññāsampanno ānisaṃsayaṃ so kho no bhagavā dīghapaññāsampanno ānisaṃsayaṃ so kho no bhagavā nibbedhikapaññāsampanno ānisaṃsayaṃ so kho no bhagavā yamakapāṭihāriyasampanno. Nissaṃsayaṃ so bhagavā tividhavijjāsampanno pubbenivāsānussativijjāsampanno dibbacakkhuvijjāsampanno āsavakkhayavijjāsampanno ānisaṃsayaṃ kho no bhagavā catuvisārajañāṇasampanno bojjhadebisāradañāṇasampanno āsavakkhayevisāradañāṇasampanno anantarāyevisāradañāṇasampanno dhammadesanāyavisāradañāṇasampanno ānisaṃsayaṃ so kho no bhagavā catupaṭisambhidāñāṇasampanno pabhedagatāaṭṭhapaṭisambhidāñāṇasampanno pabhedagatādhammapaṭisambhidāñāṇasampanno pabhedagatāniruttipaṭisambhidāñāṇasampanno pabhedagatāpaṭibhānapaṭisambhidāñāṇasampanno. Cakkhusampanno āsayānusayañāṇasampanno iddhimaggaphalañāṇacakkhusampanno samatthacakkhusampanno dibbacakkhusampanno paññācakkhusampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā asādhāraṇañāṇasampanno indriyabaloapariyañāṇasampanno āsayānusayañāṇasampanno yamakapāṭihāriyañāṇasampanno mahākaruṇāsamāpattiñāṇasampanno anāvaraṇañāṇasampanno sabbaññutañāṇasampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā sattabojjhaṅgaratanasampanno satisambojjhaṅgaratanasampanno dhammavicayasambojjhaṅgaratanasampanno viriyasambojjhaṅgaratanasampanno pītisambojjhaṅgaratanasampanno passaddhisambojjhaṅgaratanasampanno samādhisambojjhaṅgaratanasampanno upekkhāsambojjhaṅgaratanasampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā aṭṭhavijjāsampanno chattiṃsakoṭisahassamahāvajiravipassanāñāṇavijjāsampanno catuviṃsatikoṭisatasahassappaṭipūrecārikamahāvajiravipassanāñāṇavijjāsampanno manomayiddhiñāṇavijjā iddhividhiñāṇavijjāsampanno dibbasotañāṇavijjāsampanno cetopariyañāṇavijjāsampanno pubbenivāsānussatiñāṇavijjāsampanno dibbacakkhuñāṇavijjāsampanno āsavakkhayañāṇavijjāsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā jjhaṅgaratanasampanno paṭhamajjhānasamāpattisampanno dutiyajjhānasamāpattisampanno tatiyajjhānasamāpattisampanno catutthajjhānasamāpattisampanno ākāsānañcāyatanasamāpattisampanno viññāṇañcāyatanasamāpattisampanno ākiñcaññāyatanasamāpattisampanno nevasaññānāsaññāyatanasamāpattisampanno saññāvedayitanirodhasamāpattisampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dasabalañāṇasampanno dānādhānañāṇabalasampanno sabbaṭṭhagāminīpaṭipadānasampanno anekadhātu-nānātthuñāṇabalasampanno sattānaṃ nānāvimuttigatāñāṇabalasampanno atītānāgatapaccuppannaṃ kammasamādānānaṃ ṭhānaso hetu so vipāko veditatāñāṇabalasampanno malasattaṃ malapuggalānaṃ indriyabaloapari ariyañāṇabalasampanno, sabbesaṃ ñāṇavimokkhasamādhisamāpattī naṃ, saṅkilesavoṭṭhānavoṭṭhānañāṇabalasampanno, pubbenivāsānussatiñāṇabalasampanno, cutūpapātañāṇabalasampanno, āsavakkhayañāṇabalasampanno. Sādhu, sādhu, sādhu. Nissaṃ saññā so Bhagavā panṇarasacaranasampanno, sīlasaṃvaracaraṇadhammasampanno, indriyesu gottadvāratācaraṇadhammasampanno, bhojane mataññutācaraṇadhammasampanno, cāgariyānuyogamanuyutācaraṇadhammasampanno, saddhācaraṇadhammasampanno, bāhusaccaccaraṇadhammasampanno, ārādhavirayatacaraṇadhammasampanno, upadesasiddhācaraṇadhammasampanno, paññavantatācaraṇadhammasampanno, paṭhamajhānacaraṇadhammasampanno, dutiyajhānacaraṇadhammasampanno, tatiyajhānacaraṇadhammasampanno, catutthajhānacaraṇadhammasampanno, nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā aṭṭhārasa bojjhaṅgasampanno, atītase appaṭihatañāṇasampanno, anāgatase appaṭihatañāṇasampanno, paccuppannase appaṭihatañāṇasampanno, imehi tīhi dhammehi samannāgatā so bhagavā ñāṇapubbhaṅgamanañāṇuparivāti kāyakammasampanno, ñāṇapubbhaṅgamanañāṇuparivāti tavacīkammasampanno, ñāṇapubbhaṅgamanañāṇuparivāti tamanokammasampanno, imehi tīhi dhammehi samannāgatā so bhagavā saddassanaparipuṇṇo, dhammadesanāya paripuṇṇo, viriyassa paripuṇṇo, samādhissa paripuṇṇo, paññāya paripuṇṇo, vimuttiyā paripuṇṇo, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa bhagavato natthi dvārādiravā natthi appamādaṃ natthi vegayitaṃ natthi abyāvatamāno natthi appaṭisaṅkhā upekkhā aṭṭhāravaseva te honti buddhadhamma acintiyā acinteyye supasammānaṃ vipāko hoti acintiye. Etena saccavajjena buddho viya buddharūpampi mahātejaṃ mahānubhāvaṃ bhavatu sabbadā. Athopi rājabandhāni āvudhāni anekadā tejavantāni tiṭṭhantu ānubhāvapasiddhiyā. Bhagavato Itipi so พุทธคุณ ธรรมคุณ เก้าจบ ยกที่สอง Nissaṃsayaṃ so bhagavā dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇasampanno supatiṭṭhitapādo kho so bhagavā buddhassa bhagavato heṭṭhāpādatalesu dve cakkāni jātāni sahassārāni sannimmitāni sanābhikāni sabbākāraparipūrāni āyatanapahi kho so bhagavā ṭhitaṅguliṃ moduttaro nahaṭṭhapādo jalahaṭṭhapādo asaṅkhapādo enijjhaṅgo ṭhitako va anovamanto ubho hi pāṇitalehi jānukāni parimañcanto koso hi dvattaguyho suvaṇṇavaṇṇo kañcanasannibhataco sukhumacchavi sukhumacchavitāya rajo jalenu alimpittakāyo ekekalomo uddhaggalomo brahmajokkhāto catussado sīhapubbadaghato piṭṭhantaraṃ nigolārdhaparimandalo samavāṇakakhandho sarakkhasākkhi so bhagavā. Sīhano kho kho so bhagavā cattārisadanto so bhagavā. Samadanto so bhagavā. Aviruḷhadanto so bhagavā. Susukkadhāto so bhagavā. Pahūtajivho so bhagavā. Karavikapāṇi so bhagavā. Abhinīlanetto so bhagavā. Gopamukkho so bhagavā. Buddhassa bhagavato pamokkantāre jātā jāti uṇhā odātā mudukahattā sannibhā uṇhisasīso so bhagavā. Dvattiṃsā te hoti mahattassa tassa lakkhaṇā. Dvattiṃsalakkhaṇo buddho sunakkhattho vacandimā. Etena saccavajjena buddho viya buddharūpampi mahātejaṃ mahānubhāvaṃ bhavatu yāva nissayaṃ so bhagavā asītyānubyañjanasampanno Dītaṅguliyo so bhagavā. Anupubbhaṅguliyo so bhagavā. Vāṭaṅguliyo so bhagavā. Tadappanāko so bhagavā. Nigguyhako pako so bhagavā. Samāpādo so bhagavā. Duggānāko so bhagavā. Nisīdhanako so bhagavā. Gajassamānagāmo so bhagavā. Sīhasamānagāmo so bhagavā. Usabbamānagāmo so bhagavā. Dakkhiṇāvatāvatano so bhagavā. Samanantacārujanumaṇḍalo so bhagavā. Paripuṇṇaparisābyañjano so bhagavā. Dakkhiṇāvatānābhi so bhagavā. Acchindānābhi so bhagavā. Suvaṇṇakaṭṭhalesalī uru so bhagavā. Erāvaṇakaraṇasādisabhukho so bhagavā. Sacittaghāto so bhagavā. Bhoma anussannānussannalābhaghattasīlo so bhagavā. Ariṭṭhaghato so bhagavā. Tilakādeva viravihiṭṭhaghato so bhagavā. Anupubbe ruciraghāto so bhagavā. Visuddhaghato so bhagavā. Koṭisahassānaṃ pakatihatthīnaṃ baladharo so bhagavā. Purisabalaṅganakkatittasahassānaṃ baladharo so bhagavā. Uṅganāso so bhagavā. Susandhānanāso so bhagavā. Rattatvijapaso so bhagavā. Sukhadanto so bhagavā. Siniddhadanto so bhagavā. Visuddhindriyo so bhagavā. Vātadhāto so bhagavā. Āyatadanto so bhagavā. Gambhīrapāṇirekho so bhagavā. Pāyātale kho, kho so bhagavā. Ujule kho, kho so bhagavā. Susuccarisandhānale kho, kho so bhagavā. Parimaṇḍalakabbhāvanto, kho so bhagavā. Paripuṇṇakappalomo, kho so bhagavā. Āyatavisālanetto, kho so bhagavā. Pañcapasāthavallaṇetto, kho so bhagavā. Akutimukho, kho so bhagavā. Mudorattajivho, kho so bhagavā. Āyatajivho, kho so bhagavā. Āyatasucurikanno, kho so bhagavā. Nigandhisasīlo, kho so bhagavā. Niguyhasīho, kho so bhagavā. Jātinibbācārusīso, kho so bhagavā. Āyataputhulalaṇasobho, kho so bhagavā. Susandhānamukho, kho so bhagavā. Kaṇṇabhamukho, kho so bhagavā. Anulobhamukho, kho so bhagavā. Mahābhamukho, kho so bhagavā. Āyatabhamukho, kho so bhagavā. Āyavābhamukho, kho so bhagavā. Sukhumārakhāto, kho so bhagavā. Ativiyaujjhalitakhatto, kho so bhagavā. Vimalakhatto, kho so bhagavā. Siniṭṭhakhatto, kho so bhagavā. Sugandhanukho, kho so bhagavā. Saralomo, kho so bhagavā. Sunīlalomo, kho so bhagavā. Aggirāvatakalomo, kho so bhagavā. Dakkhiṇāvatakalomo, kho so bhagavā. Susandhānalomo, kho so bhagavā. Siniṭṭhalomo, kho so bhagavā. Aruṇitalomo, kho so bhagavā. Atisukkhāsāpāsācaraṇo, kho so bhagavā. Susandhābhamukho, kho so bhagavā. Sugandhamukho, kho so bhagavā. Sunīlakeso, kho so bhagavā. Vātarāvatakakeso, kho so bhagavā. Dakkhiṇāvatakakeso, kho so bhagavā. Susandhānakeso, kho so bhagavā. Siniṭṭhakeso, kho so bhagavā. Saṇhakeso, kho so bhagavā. Aruṇitakeso, kho so bhagavā. Suddhotakeso, kho so bhagavā. Ketumālāvātavicchitto, kho so bhagavā. Evaṃ asītyānubyañjanapatimaṇḍitarūpakāyo kho so bhagavā ti. Evaṃ sabbaṃ asobhano rūpakāyo acintiyo acintiyesu pasannānaṃ vipākopi acintiyo. Etena saccavajjena buddho viya buddharūpampi mahātejaṃ mahānubhāvaṃ bhavatu yāva sāsanaṃ. Sotthi te hotu sabbadā. Athopi rājabandhāni āvudhāni anekatā tejavantāni tiṭṭhantu ānubhāvapasiddhiyā. Bhagavato rūpakāyo bhummā สิกคาถา สมัง ตา อิติปิโสรอบที่สาม Buddhādhicco mahātejo dhammacando rasāharo saṅghācāragaṇo seṭṭho amhe rakkhatu pāyato. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgato mahākāruṇiko lokānukampāya mātudālakamānavato paṭṭhāya cittena satta asaṅkhāyaṃ sammāsambodhiṃ paṭṭhetvā mahāsāgaracakkavatti yopaṭṭhāvācāya navā saṅkhāyaṃ sammāsambodhiṃ paṭṭhetvā dīpaṅkarasammāsambuddhassa pādamūle laddhabyākaraṇo kappasatasahassādhikāni cattāri asaṅkhāyāni samatiṃsa buddhakāladhamme pūretvā yāva vesantārabhāvaṃ āgantvā vesantārabhāve sabbapāramiyo niṭṭhāpetvā pāramī kutaṃ gahetvā tusitapure nibbātitvā devarājabhūto buddhakālaṃ ñatvā sannipatitehi devabrahmagaṇehi kālo yante mahāvīrā ca upajjhāyā tukucciyaṃ sadevakaṃ dhārayanto buddhā ca amataṃ vadanti bhadanteti yācito nimantito sakyarājakule mahāmāyāya deviyā kujjhimhi paṭisandhiṃ gahetvā lumbinivane māgātubhāsoddhinā vijāto uttarābhimukho sattapadevītiharetvā paṅkajamūlaniṭṭhito sabbadā disā anuviloketvā attanassa disaṃ puggalaṃ adesvā āgū gahamasmiṃ lokassa seṭṭho masmiṃ lokassāti ādikaṃ sabhivācaṃ nirā jetvā ekonatimsavassāni devakumā viya mahāsampattiyo anubhavanto cattāro nimmite disvā mahāsampattiyo pahāya mahābhinikkhamanaṃ nikkamitvā anomāya nadiyā tīre pabbajitavā udumbbaravane chabbassāni mahāpadhānaṃ padahitvā visākhappunnamāyaṃ sujātāya dinnaṃ madhupāyāsaṃ paṭiggahetvā neranjarāya nadiyā tīre paribhuñjitvā neranjarāya suvaṇṇapātiṃ pavāhetvā sālavane divāvihāraṃ hantvā sāya Yañha samaye sotthi yena dinnā aṭṭhatimuddhānayoggahetvā devatā hi alaṅkatamaggena jayamahābodhirukkhamūlaṃ pubbakatavā suriye aṭṭhaṅgate yeva sasenaṃ savāhanaṃ sabalaṃ māraṃ visaṭṭhitvā parāpetvā padhamāyāme pubbe nivāsaṃ anussaritvā majjhimayāme dibbacakkhuṃ visodhi pacchimayāme avijjāpaccayāsaṅkhārā iccevamāṭṭhikapaṭiputsampadā dhamme vicāraṇasamāggaṃ mahāvajirañāṇaṃ odātetvā sabbakaṅkhaṃ vūpasametvā catuppārisuddhasīlasaṅkhātaṃ sīlavisuddhiṃ ñatvā abhiññāpādakaṃ catutthaṭṭhānasaṅkhātaṃ cittivisuddhiṃ upaggaṭṭhitvā tato nāmarūpavaṭṭhānasamathaṃ diṭṭhivisuddhiṃ patvā nāmarūpapaṭṭhānapaccayavaṭṭhānasamathaṃ kaṅkhā vītaraṇavisuddhiṃ patvā tato sabbabudhdhaccittaṃ vipassanāpādakaṃ catutthaṭṭhānaṃ samāpattacchitvā pañcasu upādānakkhandhesu abhinivisitvā sampaññāya udapāyāna ime upakilesā na maggāti jhānanasamathaṃ maggāmagganyānadassanavisuddhiṃ patvā tato udapāyānaṃ patvā tato bhāgañāṇaṃ patvā tato anulomanyāṇaṃ patvā evaṃ anupubbanyāṇasaṅkhātaṃ paṭipadāñāṇadassanavisūdhiṃ patvā tato ekacittakkhaṇikaṃ gotrabhū ñāṇaṃ patvā tato sakkāyadiṭṭhivicikicchāsīlabbattaparāmādo sahappanakkakaraṇaṃ catutthaṭṭhānikaṃ sotāpattiphalaṭṭhāyakaṃ catukiccasādhakaṃ ekacittakkhaṇikaṃ sotāpattiphalaṭṭhāyakaṃ catukiccasādhakaṃ ekacittakkhaṇikaṃ sotāpattimaggañāṇasaṅkhātaṃ ñāṇadassanavisūdhiṃ patvā tato piṭṭhihī sotāpattiphalaccittāni patvā tato paccavekkhaṇañāṇāni patvā sotāpanno hoti. Itipi so. To sīlavisūdhi cittivisūdhi diṭṭhivisūdhi kaṅkhāvītaraṇavisūdhi maggāmaggañāṇadassanavisūdhi paṭipadā ñāṇadassanavisūdhiṃ patvā ekacittakkhaṇikaṃ gotrabhū ñāṇaṃ patvā tato kāmarāgabyāpādanukkaraṃ catutthaṭṭhānikaṃ sakadāgāmiphaladāyakaṃ catukiccasādhakaṃ eka Ekacittaṃ Sakadāgāmi maggañāṇa saṅkhātaṃ ñāṇadassana-visuddhiṃ patvā tato tīṇi sakadāgāmiphalacittāni patvā tato paccavekkhaṇañāṇāni patvā sakadāgāmī hoti tato sīlavisuddhi-cittavisuddhi- diṭṭhivisuddhi-kaṅkhā vitaraṇavisuddhi maggāmaggañāṇadassana-visuddhiṃ paṭipadā ñāṇadassana-visuddhi katvā tato ekacittakkhaṇikaṃ gotrabhū ñāṇaṃ patvā tato kāmarāgabyāpādā- niravasesappahākaraṇaṃ catuttha-jhānikaṃ anāgāmiphaladāyakaṃ catukiccasādhakaṃ ekacittakkhaṇikaṃ anāgāmiphalamaggañāṇasaṅkhātaṃ ñāṇadassana-visuddhiṃ patvā tato tīṇi anāgāmiphalacittāni patvā tato paccavekkhaṇañāṇāni patvā anāgāmino honti tato sīlavisuddhi cittavisuddhi diṭṭhivisuddhi-kaṅkhā vitaraṇavisuddhi maggāmaggañāṇadassana-visuddhiṃ paṭipadā ñāṇadassana-visuddhiyo patvā tato ekacittakkhaṇikaṃ gotrabhū ñāṇaṃ patvā rūparāga-arūparāga parāgamano ca avijjā dosappahānakaraṇaṃ catuttha-jhānikaṃ lokuttarakusalapaṭivedhañāṇaṃ aññehi asādhāraṇaṃ anuttarasampodhiṃ anantañāṇaparivārikaṃ arahantañāṇasaṅkhātaṃ ñāṇadassana-visuddhiṃ patvā tato samāpattīhi arahattaphalacittāni saṅkhātaṃ anantañāṇaparivārikaṃ sabbaññutañāṇādiguṇasampattiṃ patvā buddho hoti tato paccavekkhaṇañāṇāni patvā sabbuddhacittaṃ udānaṃ udānesi. Anekajāti saṃsāraṃ sannāvesaṃ anibbisaṅgahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ gahakāraṃ diṭṭhosi punagehaṃ na kāhasi sabbe te phāsukā bhaggā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ tiṭṭhānaṃ ayamajjhaggāti. So bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Paranibbātitato purisājañño imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññāya sacchikatvā pavedesi. So bhagavā ñāṇabhūto cakkhubhūto brahmabhūto dhammabhūto vattata pavattā atthassa niṇṇītā amatassa dātā dhammassāmi dhammarājā dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānaka kalyāṇaṃ satthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. So paramalattalahatthayo santindriyo hitānukampi dayālo varaññū varado valāhalo anuttaro anomosiriko yathārūpo pi lokatthaṃ sadiṭṭhi tasseva sammāsambuddhassa idaṃ buddharūpampi mahiddhikaṃ mahātejaṃ mahābalaṃ mahāphalaṃ mahānubhāvaṃ hontu yeva sabbakālaṃ. Yāva sāsanantaraṭṭhānāti. ตีฆ้อง 3 โมงเด้อ สำหรับพระคาถามหาพุทธาภิเษกปฐมคาถา เอวังนิฏฐิตา จบลงปงไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อไปภาคปลายเด้อแม่ใหญ่เด้อ บัดนี้เด้อ ในบาทพระคาถาภาคปลายจะประกอบไปด้วยพระคาถามหาพุทธาภิเษก พระคาถาปัทยวรรค และก็ที่สำคัญก็คือพระคาถาอินทรวิเชียร ผู้ใดปรารถนาอยากถึงสุขก็ให้ภาวนาอยู่ในใจ ให้มั่งมีสีสุขเด้อ ให้อยู่ดีมีสุข ให้อยู่เย็นเป็นสุข สุผู้สุคน บ่ทุกข์บ่ยาก บ่อึดบ่อยาก เจรจาปราศรัย เว้าอันใดก็ให้เป็นเงินเป็นทอง คือจั่งปากอาจารย์เวนี่เด้อ สาธุ ท่านเจ้าอาวาสเพิ่นพอใจเด้อ Saddhammo manaye bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena desito sandiṭṭhikānatādiguṇasampattivirājito niyyāniko gambhīro aṭṭhakāvacaro visuddho madani madano vipasavinayo āsayamokhato vatthupaccedho iccevamadiguṇasampattiyo to tasseva saddhammassa de sammāsambuddhassa idaṃ buddharūpampi tādisameva mahātejo bhavatu sabbadā. Ariyasaṅgho panayassa bhagavato jānato passato arahato sammāsambuddhassa sāvako supaṭipanno sammāpaṭipanno ujupaṭipanno ñāyapaṭipanno sāmīcipaṭipanno āhuneyyatādiguṇasampamāsuvirājito visuddhacitto santindriyo sīlasampanno samādhisampanno paññāsampanno vimuttisampanno vimuttiñāṇadassanasampanno sattānaṃ sāro iccevamadiguṇasampattiyo to tasseva ariyasaṅghassa guruno sammāsambuddhassa idaṃ buddharūpampi tādisameva mahātejaṃ suraṇamahittaṃ bhavatu sabbadāti. Buddharūpābhisekavidhi samattā Ekaputto viya puttano brahmī mahātejā mahānubhāvaṃ hoti. Yeva yo so bhagavā anantabyākaraṇo kappasattasahassadhikāni cattāri asaṅkheyyāni samatiṃsapāramiyo pūretvā sabbaññutappatto loke buddho jāto tassa pādepi manāmi sambuddhassa sirīmato. Saddhammañca sambojjheni kare saṅghassa cañjaliṃ yo seṭṭho bhagavato buddho tassa guṇā anantakā sabbe guṇassa mahantā buddharūpamhitādhino yathā sabbaññutappattiyo tassa ñāṇaṃ anantakaṃ taṃ sabbaṃ buddharūpampi tiṭṭhatu yāva sā. Paṭisambhidā yatha so sā sādhāraṇāni ca vesārajjāni ca tasso catuccattālīsavātukā sattasattā nikāyānavaṭṭhūni aparāni pi sabbe ñāṇassa mahantā buddharūpamhitādhino sīlasamādhikāruññavimutti ca anantakā sabbe te buddharūpamhi tiṭṭhatu yāva sā. Bodhimūlamhi sattāhaṃ yaṃ dhammaṃ samano sariso dhammo buddharūpamhi tiṭṭhatu yāva sā. Yena ñāṇena so satthā akāsi pāṭihāriyaṃ devānakāgacchedāya dhātukaṃ buddharūpakaṃ cetiyaṃ animissañca akāsi paṭipūjitaṃ pallaṅkabodhirukkhañca yena ñāṇena so jino taṃ ñāṇaṃ buddharūpamhi tiṭṭhatu yāva sā. Yaṃ amīcaṃ amatassa yo guṇo jāyate tadā so guṇo buddharūpamhi tiṭṭhatu yāva sā. Ratanākārasattā-he abhidhammaṃ anussari yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpamhi tiṭṭhatu niro ajapālamhi sattāhi so mahāmuni guṇaṃ alabhi so tassa buddharūpamhi tiṭṭhatu muccalinamhi sattāhi yo guṇo vijjati tadā so guṇo buddharūpamhi tiṭṭhatu yāva sā. Rājāyatane sattāhi yaṃ guṇaṃ labhate jino so guṇo buddharūpamhi tiṭṭhatu yāva sā. Punaggannavā ajapālaṃ nisīditvā adesitaṃ cittaṃ upādayi buddho dhammakkhandhe asesato sabbe te buddharūpamhi tiṭṭhantu yāva sā. Sadā brahmā Abhi āgantvā sambuddhaṃ abhivādayi sattānaṃ anukampāya desituṃ dhammamuttamaṃ vadinaṃ deti so satthā brāhmaṇo dhammadesanaṃ yo dhammo buddharūpampi tiṭṭhantu yāva sā Bārāṇasiṃ gacchantu dhammacakkaṃ adesayi yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpampi tiṭṭhatu. Isipatane migadāye saññino kassātike kulaputte sahāyake upajjhāyī sabbesaṃ anukampāya arahantaṃ adāsi so yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpampi tiṭṭhatu. Kappāsikantarakkhette bhagavake sahāyake ovaditvā pabbā jetvā arahantaṃ adāsi so yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ jimabimbe patiṭṭhatu. Uruvisañjino gantvā kaccheraṃ pāṭihāriyaṃ katvāna tire tattha vinetvā kassapādike pabbā jetvā arahantaṃ so akāti karuṇākaro yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ jimabimbe patiṭṭhatu. Sasāvako jino gantvā rammaṃ rājagahaṃ puraṃ rājuyāne vasitvā so akāsi dhammamuttamaṃ so dhammo buddharūpampi tiṭṭhantu yāva sā Aññe ca bimbisārañca vinito so mahāmuni tathāgato satthā loke pāpesi phalamuttamaṃ yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpampi tiṭṭhatu. Kapilavatthuṃ gantvā dametuṃ ñāṇakecane varasaseni jetvā ātīnaṃ mānacetanaṃ ñatvā ca te pasādetuṃ abbhuṃ gantvā labhetha te cakkhamaṃ tatthamāpesi visuddhiṃ ratanamayaṃ yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpaṃ tiṭṭhantu. Nisitvā mahāvīro cakkame ratanamaye nimmitvā buddharūpaṃ so attanāsi disaṃ varaṃ tvā mahāpaññe vijjesi mahāmati yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpampi tiṭṭhantu. Uttaritvā gaganaṃ mahānisiditvā varāsane dameti ñātake sabbe vandāpetvā mahāyaso yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpampi tiṭṭhantu. Punāgantvā rājagahaṃ raññuyāne vasaññino patiṭṭhapesi suddhā paṭhame malamuttame yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddhabimbe patiṭṭhitu. Tato so sāvatthiṃ gantvā tassa jetavanaṃ athāpaṭiggahesi ārāmaṃ dhammaṃ desesi cakkhumā yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpe patiṭṭhitu. Yathā Yadā akāsi bhagavā yamakaṃ parihāriyaṃ khandhamabalokkhamūlamhi sabbaloke adāsi saṃ tadā te tiyāgā sabbe palāyanti tisso disaṃ. Yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpaṃ patiṭṭhatu pāṭiherāvasānamhi vasanto tiṭṭhaṃ abhidhammaṃ adesesi devānaṃ mātuyāmi ca yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpaṃ patiṭṭhatu uttaraṃ devalokambhā sopāne ratanamaye abhi pūjito devabrahmehi saṅghassa nāgalaṃ tathā lokavivaranaṃ nāmaṃ ajjheraṃ pāṭihāriyaṃ dassesi ñāṇatejena devasaṅghe samanuse yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpe patiṭṭhatu paccattālīsasaṃ vassāni yattha yattha ca cātunaṃ hitāya sukhatthāya ca yaṃ yaṃ dhammamadesayi so sabbo buddharūpasmiṃ tiṭṭhatu yāva sā. Katvāna buddho varabodhakicco dhammaṃ varaṃ atthamatthaṃ vināsayaṃ patto visuddhaṃ anupādisesaṃ ṭhapesi buddho varabodharūpaṃ sasāsanaṃ paññassa samatthaṃ devamanusse ratanāya oghā tesañca hitāya atthāya nātho ye devamanussā vā indabrahmā samārakā bodhisatto va amhākaṃ temiyo nāma paṇḍito adhiṭṭhānaṃ dhīraṃ katvā nekkhamma isipābhā. Ye tena na saccavajjena hontu no jayamaṅgalaṃ. Bodhisatto va amhākaṃ janako nāma paṇḍito viriyaṃ sudhīraṃ katvā samuddaṃ atarita. Ye tena na saccavajjena hontu no jayamaṅgalaṃ. Bodhisatto va amhākaṃ sāmo nāmena paṇḍito mātāpetibarūvasaṃ mettāya pavane tathā. Ye tena na saccavajjena hontu no jayamaṅgalaṃ. maṅgalaṃ. Bodhisatto va amhākaṃ nemināmāsi paṇḍito, asmā lokā divaṃ gantvā devakāmesu bojjhī. Etena na saccavajjena hontu no jayamaṅgalaṃ. Bodhisatto va amhākaṃ mahosadho visuddho nānappaṇḍe vijjesi vedehasayassi no Etena na saccavajjena hontu no jayamaṅgalaṃ. Bodhisatto va amhākaṃ bhūridatto mahiddhiko nāgalokaṃ jahitvāna senārāgakāya nikkha Etena na saccavajjena hontu no jayamaṅgalaṃ. Bodhisatto va amhākaṃ candakumāranāmako muccitvāna ñatvā dhammarājā āsi mahābalo. Etena na saccavajjena hontu no jayamaṅgalaṃ. Bodhisatto va amhākaṃ vidhuro nāma paṇḍito desesi pavaraṃ dhammaṃ rājūnaṃ sīlagaṇaṃ Etena na saccavajjena hontu no jayamaṅgalaṃ. Bodhisatto vessantaro mahārājā nikkāmitvāna rāgato rājasukhena bhuñjitvā adāsi ratanādhikaṃ. ตีฆ้อง 3 โมงเด้อ เอาบัดนี้แม่ออกเด้อ ฟังเด้อบัดนี้ อิติปิโส 36 จบ จื่อไว้เด้อ 36 จบ ต่อด้วยบุรพา ต่อด้วยทานบารมี เด้อ